Bisa bukan nyoba cara usalah dia manangi juo bahasa yang nantikan benai tagu akan malah iman di dado batisa bukannya baca udah berjalan padam lapal itu kasihan nasib kaden kadukan kampung dan Jawa dah sana tiado denai Josia udah tinggalkan onde gunung Merapi gunung Singgalang tolong caliakan kasih hati dan tinggalkan antara pintu nan jo halaman udah